17 gónta age ekkán DBC news channel or mazé ekkán hóbor release óiye, ziyán or mazé ARSA r prodhan Abu Ammar Jununire adalotottún fáñcir rai gúcona goijjé, en hoiyóre hóbor yián or mazé hoó giyé. Tóile zará hóbor gán lot táiyo tará do fúinno, ar zará lot no fo tará yó e hóbor gán añár fúañre fúañre fúnibálla buli kucíc goró. ARSA r prodhan Abu Ammar Jununire fáñcir rai gúcona goijjé de yián. এর মৃত্যুদণ্ড, অপর তিনজন খালাস। শেখ হয়েছে রোহিঙ্গাদের সশস্ত্র গোষ্ঠী আরসার প্রধান আতাউল্লাহকে। কে মৃত্যুদণ্ড দিয়েছে আদালত। কিছুক্ষণ আগে বহুল আলোচিত এই মামলার রায় ঘোষণা করা হয়েছে। Onora beggúne fúinno né ARSA r commander Abu Ammar Jununire adalotottún fáñcir rai gúcona goijjé de yián? Hámaha onora fúinno buli añí acá gorí. Tóile ze hóbor gán onora fúinno, asóle hóbor gán ki sóiyi ar náki no sóiyi, onora hoddúr buzí faijjó buli acá gorí. Ei hóbor ziyán fúinno, ei hóbor yián honó dóronor sóiyi no. Ei hóbor yián óilde ekkán misá ekkán hóbor. Yián loiyóre honó uggwá manúic bibrantit, ocántit mazé no foribá. Ei hóbor gán óilde manúicoré dúka dibálla buliyóre edit goríyóre manúicor hañsé fosar goijjé de, yián honó dóronor sóiyi no. Sóiyi no de yián zará buzí faijjó tará do buzí faijjó, ar zará buzí no faro tará abar yiántu fúnibálla buliyóre kucíc goró. সশস্ত্র গোষ্ঠী আরসার প্রধান আতাউল্লাহকে কে মৃত্যুদণ্ড দিয়ে, আতাউল্লাহকে কে মৃত্যুদণ্ড দিয়ে, আতাউল্লাহকে কে মৃত্যুদণ্ড দিয়ে। Tóile acá gorí onora to ehón buzí giyó goi, e hóbor gán hoddúr sóiyi ar hoddúr no sóiyi de yián. Yián óilde sompurno bábe ekkán misá ekkán hóbor, yián loiyóre honó dóronor bibranti, honó dóronor ocántit fara no foribó onorattún. Ar zará yiánore edit goijjé, tará hoddúror salak añára buzí giyí goi. Tará zeddúror salak óigoi, hítara añára sukor mazé faki di no faribó. Kiyólla hoitó saá de tákile, tará ze cómot mazé bottomor mobile use gorér, hé cómot añára mobile touch in bebohár gorír. Yiánolla buliyóre honó manúicor sukot faki diya zailé añára sukot mazé faki diya no zaibo. Tuáñra in manúicoré bibranti ar ocánti goríbálla buliyóre zoto goríba goró, kintu hér bútore añára yó así. Yián monot rakíba, añárar sukot mazé honódin tuáñra faki di no faribá de yián. Buzí faijjó buli acá gorír. Tuáñra zoto salak óiba óigoi, kintu tuáñrar ottún arekzon salak asé de yián mone goríba. Ei dóronor hóbor in niyalaiyóre manúicoré honó dóronor dúka dibálla buliyóre kucíc no goríba. Tóile ei hóbor gín uiththé de foóila sátot mazé ei yiánottún zibá ID dahá zar, ID ibár mazé. Onora yó ei ID wáre talac gorí saiba, ei ID wá hoçé yián ar hone salat de híyan. Acá gorí aziyar ei hóbor gán sompurno bábe misá ekkán hóbor, ziyánore mobailor mazé otóba PC, laptopor mazé edit goríyóre manúicoré dúka dibálla buliyóre kucíc goijjé de. Onora honíkka ocánti zahéri no goríba, ei hóbor gán honó dóronor sóiyi no.